We were born into a world on fire. Ya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur Tour Down Explorer. Ya, sekarang kita mau jalan-jalan saja ke hutan dan sedikit membersihkan di jalan ya. Oke, kita lanjut. Yuk. Dulur-dulur Tour Down Explorer. Ya gini pokoknya mah beginilah kita mah ke Pegung Hujan. Lumayan ini agak gede hujannya ya, langsung ngegebret. Ini kita berdua saja bersama Arif. Tiba-tiba hujan ya, ke Pegung Hujan. And we stay right where we are, and I'm holding on to make it last. Tomorrow always comes too fast. I never want it any other way. Ini mah aslinya guys. Oh, hujannya ya badak sekali atuh. Ya dari tadi dari sebelah utara ke selatan hujannya. Ya, dulur-dulur, sekarang kita pulang aja ya. Sekarang kita pulang dikarenakan hujan badak ini tidak kondusif. Perjalanan kita harus nyampe sini saja. Kita pulang saja. Stop. Wih, ini hujannya besar sekali, dulur-dulur, dengan angin kencang juga. Aduh, kita berteduh di pohon gede.